Fy enw i ydy Gwilym Bowen Rhys. Dwi'n dod o Eryri, yng ngogledd orllewin Cymru. A dwi'n ganwr ac yn gyfansoddwr. Mae gais fachgen bach ac anwyl ar fy mron mewn trafferth mawr. Dwi'n canu caneuon gwerin Cymraeg a dwi'n cyfansoddi caneuon newydd hefyd yn Gymraeg, achos dyna fy iaith gynta ac dyna iaith naturiol yr ardal yma, lle nes I dyfu fyny. Bysa fo'n teimlo'n rhyfedd iawn yn canu yn Saesneg enghraifft, achos mae Saesneg bendant yn ail iaith I mi, fel rhan fwyaf o'r bobl sy'n byw yma. Ormod gofyn dan fo'n lythyr deioba. Dwi hefyd yn trio cymysgu yr hen ganeuon a'r hen farddoniaeth efo elfennau mwy cyfoes yn gerddorol, a dwi wrth fy modd efo bob math o gerddoriaeth dros y byd, ond mae'r gerddoriaeth wedi wreiddio yn y traddodiad cerddorol sgenna ni yma yng Nghymru. Iawn a ffrind, tram am plentyn mi o beithiaf. I feel blessed that I'm in a position to be able to share what we have here with people from other places and around the world. And I think celebrating and sharing cultures, especially minority cultures that are under threat, is very important and is a way to enrich our understanding of each other. It's a way to bring people together. One of the things that unites us is our diversity and our cultural and linguistic differences. Fighting against the cultural homogenization that's happening all around the world. And it would be a very boring and uninteresting place if we all spoke the same and looked the same and dressed the same and sang the same. Dwi'n teimlo'n ffodus iawn o fod allu wneud bywoliaeth yn canu yn fy mamiaeth, achos, wel, nid yn unig dwi wrth fy modd efo'r gerddoriaeth a'r geiriau, ond mae o hefyd yn ynghysylltu efo'r tir, efo hanes y tir yma, hanes y bobl, y diwylliant, y traddodiadau. Mae o'n linyn cyswllt cadarn iawn rhwng bywyd modern heddiw ag ein hanes ni yma, a'n traddodiadau ni. Ac ia, dwi'n teimlo'n ffodus iawn o allu cyfleu hynna yn fy ngherddoriaeth I. Carreg fedd ni dwi'n ei gofyn, gormod hyn gan hiraeth iach. Dyrodd ei gryn wrth fy nghofio, dim. 'Dim ond deigryn deioba. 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 '